przy słepaniu gorzoły. Gdzie przy słepaniu gorzoły trzeba zawsze na wszystko dawać pozór. Bo kiedy się nie da pozór, to może być jak niekie ze gustlikiem od starej gorzelocki. Był on kiedyś na fajerze i pekciął, że zabrakło gorzoły i sztofu cyli piwa. No to już wszystkie posłali gustlika, skuli tego, co on był najmłodszy, na sztela pogorzoła. To jest se było na ostatek srogiego Eda, wiecie, tego Gierka. Ślazuje gustlik po słodach, rozgawcy, a sam we sieni blank na spodku leży jakiś barzy, jak są gustlik, naprany panoczek. Trzeba go hitnąć, pomedykował gustlik. Panoczku, a ty co wy sam robicie? Jo sam mieszkam. A kaj, panoczku, kaj? Na drugim sztoku. A klucze od zwierzy mają, panoczku? Ja sam we wejście w lewej kabzi. Wziął guslik tego panoczka pod parza, zatargał go na drugi sztok, wyciął kluce, otwarł drzwi, wraził mu kluce razu do kabzy, wciz rańcz. Los na dół, a sam w tym samym miejscu, kaj przodzi, leży ufi frany ten sam panoczek. Esterku się, a co oni sam robią? A ja sam mieszkam. Sam? A kaj? A na drugim sztoku. A klucze od Andrzeju mają oni? A mam we wejście w lewej kabzie. Guslik się już deszko zmochał, a bierze panoczka pod parza, targo go na ten drugi sztok, wyciąga klucze, otwiera drzwi, do Andrzeja, wtyko klucze na do westy, szybuje panoczka drini. Kiedy zasik ślos na dół, a kuko, a sam jeszcze raz i zmaraszony, obdrzystany leży panoczek na tym samym miejscu. Sto pierunów przecach nie jest taki naprany, co mnie straszy, albo co? Ale że był dobry człowiek, zgibał się nad tym naprańcem panoczkiem i Jasik się pytał. Hej, słuchają oni jeny, co oni sam robią? Jo sam mieszkam. Oni na isto sam mieszkają, ja? Ja na isto sami na drugim sztoku, a klucze mam we wejście w lewej kabzie. Naraz kiedy naprany wejrzał się tak na guslika, jak mi wrzesnie. Co się gizie pierońskie ode mnie? Już się nie dam przeca trzeci raz wciepnąć do windy. A już za starego pierwy mądre ludzie go dali, że alkohol słepany ze umiarem opaternie nie szkodzi nawet w największych ilościach. Eugen Spnioko.